Tũisonga na mbee, o ũndũ makinya ma ndongoi ya Azimio Raila Odinga maendee na kũnyungĩĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU, naw'o makũlyo kũkonĩa ũtongoi na vinya wa ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei kũkonĩa kĩkũngũ kyũkĩte kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 maendee na kwongeleka kĩla mũthenya ũsakũanĩnĩ mũnene mũvĩtu nthĩnĩ wa ũsindani wa Raila Odinga na William Ruto. Kĩla ũmwe woo aĩ na kula syake mbũmbano ila weekwetye kũmũvikya State House nthĩnĩ wa malembeta me kĩvathũkany'o. Ateo yu Raila ethĩwa e nza wa masavu ma kula sya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, ĩtalo ya Azimio yĩyũmbanĩtye ata kũendeesya savalĩ ĩĩ ya kũmantha ũsumbĩ? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ onthe meonekana kũmwekea ndongoi ya Azimio Raila Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla ũkĩte nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, mwaka ũũ ũkĩte. Now'o masavu ma ũnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya maendee kweta o ũndũ mĩthenya ĩnaendeea na kũsonga. Ũlũmu wa Azimio nĩ namba. Namba sya akũni ma kula ala mavanĩĩe kũũngama na ngwatanĩo ĩĩ kulanĩ syũkĩte ethĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwe ũkethĩwa ũtelevanĩ wa ngwatanĩo ĩno kulanĩ mbĩtu nthĩnĩ wa masindano ma kĩvĩla kya ũsumbĩ katĩ wa President William Ruto na Raila. Masavu ma namba maĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kambeini sya ũsumbĩ. Malembeta elĩ ala matw'ĩkie vanene ũsumbĩ wa President Ruto kulanĩ mbĩtu na ala maĩle ũmũnenga Kalonzo wa Musyoka mesilya maingĩ mũno nĩ ĩlembeta ya Rift Valley na kaunti syayo syĩ 14, ila kwĩanana na masavu ma IEBC ma mwaka wa 2022, yĩ na ũtalo wa akũni ma kula milioni 5.34, na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ katĩ, yaani Mount Kenya, na kaunti syayo 10, yĩ na akũni ma kula milioni 5.7, vala nayo Upper Eastern, ila nĩ kaunti sya Meru, Embu, Isiolo na Marsabit, kwa vamwe syonthe syĩ na ũtalo wa kula milioni 1.59. Malembeta ala matw'ĩkie na vinya mũnene ũteti wa Raila Odinga kulanĩ mbĩtu sya ũsumbĩ, na ala Kalonzo ũkwĩthĩwa ekwetye maũngame nake kulanĩ nene syũkĩte sya mwaka wa 2027, nĩ vamwe na Ũkambanĩ na kaunti syayo syĩ itatũ, na ũtalo wa akũni ma kula milioni 1.69, kaunti sya kĩsũanĩ syonthe syĩ thanthatũ na ũtalo wa kula milioni 1.96, vala ĩlembeta yĩngĩ ĩla yaũngamie na Raila kwa vanene na Kalonzo ũsyaĩĩsye kwa vakuvĩ nĩ Western, na ũtalo wa kula milioni 2.61. Na ĩndĩ kwa Raila mũsyĩ, ĩlembeta ya Nyanza, ĩla ĩna ũtalo wa akũni ma kula milioni 3, o ũndũ ũmwe na ĩlembeta ya North Eastern, ĩla kwa vamwe kaunti isu syonthe syĩ na ũtalo wa akũni ma kula milioni 2. Hello. Isu nĩ namba, ateo ĩkũlyo yĩnene nĩ mwanya ũimbya wa Raila Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya AU wĩthĩwa ũivĩndũa masavu aa na kwĩkala ata. Wĩthĩtwe woni wa aatĩĩi aingĩ ma President William Ruto kana aatĩĩi aingĩ ma Raila na ODM mena ũtanu na ĩtambya ya silikalĩ ya kũtw'ĩĩka kambeini sya Raila sya AU, na ve na mwanya makatũnga kw'oko na kũtw'ĩĩka kambeini sya kũmantha taamu wa kelĩ wa President William Ruto kula nene syũkĩte. Ũ Raila akakola ĩ siasa kwa mfano, na asya wathi AU. Wona andũ meuma na kũya Nyanza, makrosi. Aĩ nĩkwĩtha ve ĩvinda ĩmwe Wiper leader wa supportie Raila. Kũtw'ĩke yu meũka Nzaluo syũka support Akamba kwa ũsumbĩ. Wewie kwa we. Ko vatonyeka nũndũ ĩ. Yu Nzaluo ũndũ nĩneewie ineena, nĩneewie yasya yu, ũkw'a Kalonzo ĩ wa supportie Raila, lakini amũsupportite masavalĩ kadhaa makombũka vathei. Lakini Ruto no wa supportie Raila atw'ĩka prime minister mombũkaa kĩndũ. Na Ruto akw'a atotonya ũsupport Raila akombũka na AU. Yu mayĩkũlya yu wa supportie Raila mombũka vathei. No ũmbũkĩte atũindo twĩlĩ, ũla ũkwĩthwa kavaa nĩ wĩva? Ndongoi mbingĩ sya Ũkamba syĩthĩĩtwe iyenda no kana Kalonzo kũkwata vinya, we na aatĩĩi make kũlikalikanga malembetanĩ ala angĩ kũvoya kula na kũthoosya sela sya Kalonzo ngomenĩ sya Raila. And as the Nthĩnĩ wa mbũmbano sya kwĩvanga sya Kalonzo sya oyu mĩtũkĩ, nũvanĩĩe kũthiũũka e mwamba na ateti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio kauntinĩ ya Kiambu, Bomet, Kisii na Nyamira ndambũkanĩ sya kĩũteti, Ĩngĩ ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, aingĩ ma anyanya ma Raila methĩĩtwe maikwatĩanĩa kwa vakuvĩ na Kalonzo ta mũnini wa mũtongoi nthĩnĩ wa kyama kya ODM Wycliffe Oparanya, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna, mũjumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino, ũla ũnaĩ minista wa ũĩmi Peter Munya, na ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ ya Murang'a Mwangi wa Iria. Na ona kũtw'ĩka Raila nũtangaasĩte wendi wa kũũngama na Kalonzo nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ, ateti aa ta Senator Edwin Sifuna eweta methĩĩtwe maimũatĩĩa Kalonzo nĩkwĩthĩwa nĩ ũmwe wa atongoi anene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Nĩ woni ũla kwĩanana na seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua ũkũĩkĩĩthya ndũũ ya Kalonzo nĩyathanthaa malembetanĩ na ngome sya Azimio. Kwĩanana na seneta wa Makueni Daniel Manzo, nĩ kana ũũ no mwambĩĩo wa maũndũ manene ma kwaka ndũũ ndũmu ya Kalonzo na anyanyae make aingĩ ma tene. Vala nake mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, kwĩanana na ĩthangũ ya Nation, ũkũelesya methĩwa maitũmĩa mwaka ũũ w'onthe kũmantha, kũsyũkya na kũlũmĩlĩĩlya ndũũ ya Kalonzo na malembeta onthe ma nthĩ ĩĩ. 2027, mimi naomba familia ya Azimio tuungane, tuangalie mbele. Na hata tukijaribu, Your Excellency Kalonzo Musyoka, si mambo ni sawa? Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Kana mwĩasya ata mbaitũ? Mũkĩona Raila, muone my brother Eugene, my brother here, Wycliffe Oparanya. We spoke to our brother Uhuru Kenyatta, and we are all together. Kwa hivyo, team ya Azimio tuko imara. Kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Na kwongeleela mũvwavwano nthĩnĩ wa ũlei kĩ masavu na ũlũmu, yu ndongoi sya kyama kya NARC Kenya, na kĩla nĩ kyama kĩmwe kĩtwĩe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, kĩtongoew'e nĩ Mwandu Martha Karua, kĩna kadi ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kwaka nguma sya kyama kĩĩ nthĩnĩ wa Mount Kenya. Ekũya Tharaka Nithi kyumwanĩ kĩĩ, Karua nũwetie kulanĩ ii syũkĩte sya ũsumbĩ, mo ta kyama makaũngamya mũtongoi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. My concentration right now, putting NARC Kenya in order and spreading its wings in readiness to field candidates for all the six seats. Sio kwa kiti moja au viti mbili, six seats from MCA to wapi? President. Yeah. Parties exist to seek power. My brother atafute, mimi nitafute, na wengine wote watafute. Tukutane kwa kiwanja. Na nengĩ nĩ ĩvinda ya kũsũanĩa o mũno kwa nyũmba ya Wiper na mũtongoi wake, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kana yo aatĩĩi ma Raila nĩmeyũmbanĩtye kũmũatĩĩa na kũkwata mbau masemba make ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa vinya woo w'onthe, ũndũ matw'ĩkie Raila nthĩnĩ wa kula mbĩtu sya mwaka wa 2022. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka.